Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕфылдӕр сты коронавирусӕй рынчынтӕ, куыд у иумиагӕй уавӕр нӕ республикӕйы. Хорз хабар сабиты ныййарджытӕн. Фӕнд кӕнынц фыццӕгӕм июлӕй сабидӕттӕ байгом кӕнын. Ӕвӕрццагӕй бандавдзӕнис нӕ горӕты сыгъдӕгдзинадыл. Хӕрзарӕзтады комбинаты фӕзынд нырыккон бронӕфснайӕн техникӕ. Нӕ республикӕйы ноджыдӕр рабӕрӕг коронавирусӕй дыууӕ рынчыны. Уыдон сты Волгограды мидхъуыддӕгты ахуыргӕнӕндоны курсанттӕ. Афтӕмӕй абонмӕ нӕ инфекцион рынчындоны ис 33 пациенты. Цӕгат Ирыстоны уавӕр у вазыгджындӕр. Фӕстаг суткӕ ам рабӕрӕг 37 рынчыны ӕмӕ ныр сӕ иумиагӕй нымӕц у 3487 адӕймаджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Алчидӕр йӕ куыстмӕ хъуамӕ равдиса бӕрнон ахаст ӕмӕ рӕстӕгыл фӕуа объекты арӕзтад, банысан кодта президент Бибылты Анатолий йӕ фыццаг онлайн-ӕмбырды рӕстӕджы. Хицауады уӕнгты иумиаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахӕм кусӕгон ӕмбырдтӕ уагъд цӕудзысты ӕрвылкъуыри дӕр. Онлайн-ӕмбырды уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Президент Бибылты Анатолий абон ауагъта йӕ фыццаг онлайн-ӕмбырд. 2020 азы инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл. Ацы къуыри ӕртыццӕджы президент рахызт дӕрддзӕф режимы куыстмӕ ӕмӕ цыдӕр рӕстӕг уый кусдзӕн ахӕм уавӕры. Ӕмбырды райдианы Уӕрӕсейы боны цытӕн уый раарфӕ кодта не мбӕстӕгтӕн. Ӕмбырды хайад райстой Хицауады сӕрдар, арӕзтады министрады къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ подрядчиктӕ. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз куыстытӕ цӕудзӕн дыууын иу объекты. Уыдонӕй азы райдианӕй ӕрывнӕлдтой дӕсы арӕзтадмӕ. Президент ӕрсидт ӕрӕмбырдӕвджытӕм, цӕмӕй сӕ куыстмӕ равдисой бӕрнон ахаст ӕмӕ рӕстӕгыл фӕуой объекты арӕзтад. Настало то время, когда должен быть контроль и по выполнениям, и по качеству работ, вот, и по графикам. Очень большую работу должны провести как раз люди, которые будут проводить сети. На вас вся ответственность на сегодняшний день. Чем раньше вы закончите, тем раньше уже начнется благоустройство улиц. То, что водопровод начал работать уже на семи улицах, это можно приветствовать, но речь сегодня не о начале работ, а о графике выполнения этих работ. Если мы ускорим графики, то, конечно, это будет очень хорошее подспорье для того, чтобы в целом программу выполнили вовремя. Убедительная просьба, чтобы к выполнению вот этих работ, к графикам отнеслись с полной серьезностью. Кусӕгон ӕмбырды лӕмбынӕг дзырд цыд арӕзтадон куыстытӕ цы этапыл сты, уый фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн Уӕрӕсейы Федераци рахицӕн кодта фыццаг финансон фӕрӕзтӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Афтӕ ма ацы бонты нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты хицӕн арӕзтадон фирмӕтӕ ӕмӕ рывналдзысты сӕ куыстмӕ. Ӕмбырды ма дзырд цыд, куыстытӕ кӕй къуылымпы кӕнынц, арӕзтадон ӕрмӕг афоныл кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый аххосагӕн. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа. Я думаю, что здесь у нас никаких проблем не должно быть. Если необходимо дополнительные силы привлечь, надо их найти и привлечь, но по стройматериалам, касающимся инвестпрограммы, у нас никаких проблем не должно быть. Это обязательно надо сделать. Обращу внимание на важность, на абсолютную важность обращение внимания на тот временной отрезок, который у нас остался, это очень сильно, в принципе, нас должно подгонять к выполнению тех задач, которые перед нами стоят. Но от этого ни в коем случае не должно страдать качество выполнения работ. На это, пожалуйста, УКС. Обратите внимание. Хицауады уӕнгты иумиаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахӕм кусӕгон ӕмбырдтӕ уагъд цӕудзысты ӕрвылкъуыри дӕр. Уымӕй уӕлдай ма хицауады сӕрдар ӕмӕ арӕзтады министрады кусджытӕ бӕрӕг кӕндзысты арӕзтадон объектты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕ байгом кӕнын. Уый фӕдыл ныхас цыд сӕрмагонд оперативон штабы рабадты. Ӕмӕ кӕд эпидемиологон уавӕр нӕ фӕкарздӕр уа, уӕд сӕ бакӕндзысты фыццаг июлы. Хицауады сӕрдар горӕты хицауадӕн бахӕс кодта рӕвдауӕндӕттӕ уыцы бонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Югосетпотребнадзорӕн та бахӕс ӕрцыд дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытимӕ иумӕ горӕты базарадон объектыл рейдтӕ ауадзын, йе мгъуыд кӕмӕн фӕцис, уыцы хӕлцадон продукттӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Стыр Уӕлахизы 75 азы цытӕн парад нӕ горӕты уагъд ӕрцӕудзӕнис 25 июны. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ гарзджын тыхты парадон расчеттӕ репетици кӕнынц парады рацӕуыны фӕткойтӕ. 2 июны та нӕ горӕты централон фӕзуатыл репетици кӕндзысты ӕдхӕстон техникӕ. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ дӕр. Фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон парад Уӕлахизы боны цытӕн уагъд ӕрцӕудзӕн 24 июны. Ацы тӕккӕ репетицитӕ цӕуынц Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон городокы. Ацы аз ма фыццаг хатт ӕфсӕддон парады хайад райсдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ дӕр. Ацы бонты йӕ тӕмӕны ис Стыр Уӕлахизы 75 азы цытӕн парадмӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаг. Нӕ республикӕйы гарзджын тыхты парадон расчеттӕ, тырысахӕссӕг къордтӕ ӕмӕ цытджын хъарагъул репетици кӕнынц парады рацӕуӕны фӕткойтӕ. Цытджын маршы рацӕуджытӕ сты иууыл разаггонддӕр ӕмӕ цӕттӕдӕр ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ. Уӕлахизы парады рацӕуынмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Цхинвалы гарнизоны мидхъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ юстицийы министрад, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ. Репетициты командӕгӕнӕг у нӕ республикӕйы гарзджын тыхты генералон штабы хистӕр Виктор Федоров. В параде будет участвовать где-то порядка 25 парадных расчетов. В этом году еще участвуют курсанты военных училищ. Вот, нам просто повезло, и им тоже повезло, что в таком параде они оказались здесь в это время в связи с этой пандемией. Вот, и мы их всех поставили в строй по предложению президента, всех организовали, вот сейчас они с нами будут, кроме того, участвовать пограничное управление ФСБ России. Каждый из нас, он относится с особой ответственностью к подготовке вот этого вот парада и участия в нем. Вот некоторые вот там что-то не дорабатывают или еще что-то. Но вот я со многими разговариваю, с офицерами, с военнослужащими, контрактниками, срочниками. Все очень ответственные, все прониклись этим чувством, что в этом году надо как никогда показать себя с лучшей стороны. Парады хайадисджытӕ ӕфсӕддон базӕйы плацыл тренировкӕ кӕндзысты 18 июньмӕ. 2 июнь та нӕ горӕты централон фӕзуатыл репетици кӕндзысты ӕдхӕстон техникӕ. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй коронавирусы аххосагӕй нӕ хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ парад рахастӕуыд фӕстӕдӕрмӕ ӕмӕ уыдзӕн 24 июны. Мӕскуыйы цы бон уыдзӕн, уӕд. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины фӕхуындмӕ гӕсгӕ хайад исдзӕн Мӕскуыйы Сырх фӕзуаты парады. Нӕ республикӕйы та парад исдзӕн нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Нырма дӕр ӕххӕст цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Кӕд нӕм коронавирусӕй бирӕ рынчынтӕ нӕй, уӕддӕр рынчындонмӕ бацӕугӕйӕ хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады нормӕтӕ. Скуыста нӕм медицинон томограф дӕр ӕмӕ ныр не мбӕстӕгтӕн фадат ис бынаты се нӕниздзинад ӕнӕаргъӕй басгарын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центр кусын райдыдта ӕрвылбонон режимы. Ӕртӕ мӕй дӕргъы сын кусынӕн цы ныхдуртӕ уыд, уыдон ныр систой, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ ныр дӕр, цӕмӕй рынчындон ӕмӕ поликлиникӕмӕ бацӕуой, уый тыххӕй хъуамӕ бацӕуджытӕ сӕххӕст кӕной сӕрмагонд домӕнтӕ. Ома се ппӕт дӕр хъуамӕ уой бахилатӕ ӕмӕ маскӕты. Нырма фадат нӕй ам алы рынчыны схуыссын кӕнынӕн, палатӕтӕн сӕ фылдӕр хай карантинон зонӕйӕн кӕй рахицӕн кодтой, уый тыххӕй. Если человек просто имеет, у него плохое самочувствие, может, ну, он ходячий, он может передвигаться, он имеет право обратиться в поликлинику, ему будут, естественно, все процедуры будут проводиться. Рентген, УЗИ, флюоро, все у нас работает в штатном режиме. Экстренная помощь, как оказалось, так и оказывается всем пациентам. Все пациенты экстренно укладываются. Плановых пациентов мы стали укладывать уже последние 2 недели, но в ограниченном количестве. Иунӕг арӕнвӕрд ис ӕрмӕстдӕр стыр тӕвдимӕ рынчынтӕн. Уыдонӕн сарӕзтой хицӕн палатӕ, цыран сӕ лӕмбынӕг басгарынц, цӕмӕй рады ма лӕууой иннӕ пациенттимӕ. Для лихорадящих пациентов отдельный вход и отдельный кабинет. Если приходит туда пациент, сам заходит в этот кабинет, то это кабинет инфекционных заболеваний, КИЗ так называемый, куда мы принимаем пациентов, туда же подходит врач, определяется с ним, что делать, чтобы не было смещения пациентов с высокой лихорадкой с обычными поступающими. Ацы бонты цалцӕджы фӕстӕ скуыста медицинон томограф дӕр. Ныр не мбӕстӕгтӕн сӕ бон у бынаты се нӕниздзинад ӕнӕаргъӕй басгарын. Уый тыххӕй рынчын йӕ хосгӕнӕг дохтырӕй хъуамӕ райса ӕрвыст гӕххӕтт, ома направлени. Томограф у нас функционировал все время. Говорили некоторые, что он сломан. Да, он работал в аварийном режиме, но он до последнего дня работал. Уже практически прошла неделя, он работает в штатном режиме. Каждый день делается до 10 исследований. Единственное, опять же, вот сейчас томограф заработал. Люди приходят под разными предлогами: «Сделайте мне, пожалуйста». И просто так приходить делать, никому делать, естественно, само собой разумеется, не будет. Там есть четкие показания и противопоказания. Есть показания, есть направление лечащего врача, никаких проблем. Республикон бирӕпрофилон медицинон уагдоны директор Кокойты Маирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ медицинон уагдӕтты нӕй ахӕм пациенттӕ COVID-19-имӕ, кӕцытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у компьютерон томографи саразын. Фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд нӕм ис бӕрзонд квалификацийы специалисттӕ, кӕцытӕ сараздзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг диагностикӕ. Гобозты Коцты Рауль, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий барамындмӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы цытӕн 25 июны нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн цытджын парад. Уыцы бон нымад цӕудзӕн улӕфт боныл кусджытӕн куыстмызд бафидгӕйӕ. Цхинвалы хӕрзарӕзтады комбинаты автопарк фӕхъӕздыгдӕр нырыккон броныфснайӕн техникӕйӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы хъуыддаг кӕй фӕрогдӕр кӕндзӕнис кусджыты архайд, стӕй ӕвӕрццагӕй бандавдзӕнис нӕ горӕты сыгъдӕгдзинадыл дӕр. Сӕрмагонд машинӕйы руаджы нӕ горӕты уынгтӕ куыд ӕфснайд цӕуынц, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсызгон хабар ӕрцыд, нӕ горӕты сыгъдӕгдзинадыл нын чи кусы ӕмӕ ауды, уыдоныл ацы бонты. Хицауад хӕрзарӕзтады комбинатӕн балхӕдта ног, нырыккон бырон ӕфснайӕн техникӕ. Сӕрмагонд ныллӕг ӕмӕ къаннӕг, фӕлӕ алы ранмӕ дӕр чи рӕхсы ӕфснайынмӕ, ахӕм машинӕ сӕ къух хорз аразы ӕфснайджытӕн. Нырыккон вакуумы тыххӕй чи кусы, ахӕм бырон ӕфснайӕн машинӕ ӕлхӕд ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ хорзӕрдӕм бандавдзӕн комбинаты куыстыл, уыимӕ нӕ горӕты уынгты сыгъдӕгдзинадыл дӕр. Хочу выразить огромную благодарность руководству республики. Это действительно ценный подарок. Впервые за много лет у нас наконец появилась возможность очищать улицы, тротуары и обочины столичных улиц от пыли и песка механическим способом. Испытания по уборке, по сбору пыли и на дорогах машина уже прошла с триумфом, как вы уже заметили. Банысан хъӕуы, ӕмӕ кӕд фӕстаг азты нӕ горӕты хӕрзарӕзтады тыххӕй бирӕ техникӕ балхӕдӕуыд, уӕддӕр сӕм ахӕм агрегат нӕ уыд, кӕцы алыхуызон уӕззау быронӕй ныссыгъдӕг кодтаид фӕндаджы былтӕ, тротуартӕ ӕмӕ ӕндӕр зын ӕфснайӕн бынӕттӕ. В летний период улицы хоть и поливаются спецмашинами, чтобы снизить запыленность и сделать их чище, однако с этой задачей справляться вручную невозможно. Ӕфснайӕн машинӕйы агрегаттӕ сты автоматизацигонд. Доны ӕлхъывдадӕн регулировкӕгӕнӕн ис операторы кабинӕйӕ. Алыхуызон лыстӕг бырон дӕр сӕрмагонд рукавы фӕрцы ӕмбырд цӕуы сӕрмагонд ӕмбырдгӕнӕны. Гобозты Цоциты Мариана, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ 1902 азы ирон адӕмы геноциды амӕттӕгты ӕрымысыны тыххӕй 2 июны нысан цӕуы куыд фыдохы бон. Оперативон штабы куыд загътой, афтӕмӕй уыцы бон нӕ республикӕйы ӕппӕт уагдӕтты бынмӕ ӕруадздзысты паддзахадон тырысатӕ. Телевизион ӕмӕ радиоэфиры ивд ӕрцӕудзысты хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Боны 12 сахатыл та уыдзӕн иумиаг национ иуысм ӕдзӕмӕй алӕууыны акци. Уый фӕстӕ президент Бибылты Анатолий раныхас кӕндзӕн массон информацийы фӕрӕзты. Хицауад, министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ та дидинджытӕ сӕвӕрдзысты геноциды амӕттӕгты цыртыты размӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цхинвалы горӕты администраци ӕрывнӕлдта горӕты уынгтӕ рухсгӕнӕн фонартӕ ивынмӕ. Абон ма электриктӕ цалдӕр уынгыл раивтой дӕсгай рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ ацы куыдз дарддӕр цӕуы. Уый тыххӕй горӕты бюджетӕй рахицӕн ӕрцыд фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Райстам, ластам машинӕ. Мӕ райдыдтам горӕты центральный уынгтӕ цӕттӕ кӕнын. Троссертӕ, проджиктӕ, конденсатортӕ. Афтӕ, ну, кӕд уыджы изгӕнӕны уыдон сӕхи сремонт кӕнын бойда, ӕмӕ уыджы кӕд уын ӕрбацыд, агайрайын бойда. Чочитын сарӕзтам Пушкинаг, Кочиев, Героеваг, афтӕ дарддӕр ӕрхуыдыстӕм, кусджытӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ошибался, мы вертолет сарӕзтам. Ну, кӕдӕм нӕ божий. Нӕ алфӕмблай сыгъдӕгдзинад нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ хъыгагӕн алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны ӕмӕ брон нӕ фӕхӕццӕ кӕнынц брондӕттӕм. Сӕ фӕстӕ ӕфснайын бахъӕуы ӕндӕр адӕмы. Афтӕ уыд абон дӕр. Алы кары адӕм равдыстой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ алыхуызон бронӕй бафснайдтой нӕ горӕты хуссарырдыгӕй ӕрбацӕуӕны хъӕды массив. Зиуы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Абон горӕтмӕ хуссарырдыгӕй ӕрбацӕуӕны цы хъӕды массив ис, уый ӕфснайынмӕ кӕд бирӕ адӕм не рӕмбырд, уӕддӕр сын бантыст уый алыхуызон быронӕй асыгъдӕг кӕнын. Зиуӕтты ӕхсӕн уыдысты куыд фӕсивӕд, афтӕ хистӕр кары адӕймӕгтӕ дӕр. Ахӕм акцитӕ арӕх арӕзт ӕрцӕуынц, фӕлӕ уымӕй нӕ алфӕмблай сыгъдӕгдзинад нӕ хуыздӕр кӕны. Сегодня нам помогает коллектив плавательного бассейна «Дельфин». Работаем чуть больше часа, и у нас уже около 100 мешков. И мы сегодня работу не закончим. Ацы комитеты хъӕппӕрис ӕмӕ тыхтӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ алыхуызон цардуагон быронӕй сыгъдӕг ӕрцӕуынц, адӕм фылдӕр кӕдӕм фӕцӕуынц, уыцы бынӕттӕ. Уӕлдайдӕр кувӕндӕтты алфӕмблай, цыран хъыгагӕн не мбӕстӕгты фылдӕр сарӕзтой хиирхӕфсӕн ӕмӕ цӕлгӕнӕн бынӕттӕ. Убираем мы с 10 утра, но картина настолько ужасающая, просто у меня вот честно нет слов. Я не знаю, как назвать этих людей, которые подобным образом себя ведут, у которых отсутствует напрочь не то что патриотизм, им до патриотизма еще шагать и шагать. Банысан хъӕуы транспорты хӕрды кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕрдзтӕ дӕр ацы фӕсивӕдон организаци кӕй аразы йӕхи хардзӕй. Нам понадобится, скорее всего, еще 100 мешков, но сегодня мы уже эту работу не осилим, потому что все устали. Очень жарко и на самом деле очень много мусора. Ну, реально, картина очень страшная. Я просто еще раз призываю наших жителей, наших граждан не вести себя подобным образом. Это натуральное свинство. Это так ведут себя люди, которые откровенно ненавидят свою родину. Я только так это могу сказать, больше никак. Ӕрбалӕудысты сӕрдыгон бонтӕ ӕмӕ фӕфылдӕр ӕрдзы хъӕбысы баулӕфын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц. Фӕлӕ хъыгагӕн ахӕм улӕфджытӕн сӕ фылдӕр сӕ фӕстӕ ныууадзынц быроны обаутӕ ӕмӕ ӕндӕрты бахъӕуы уыцы бынӕттӕ ӕфснайын. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, сыгъдӕг уым вӕййы, бырон кӕм нӕ фӕкалынц. Уымӕ гӕсгӕ махӕй алчидӕр хӕсджын у ахӕм фӕткхалджытӕн сӕ ных бакъуырын. Ӕмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ та карзӕй хъуамӕ ӕфхӕрой нӕ алфӕмблай ӕрдз нын ӕнӕмӕзӕрдӕмӕдзӕугӕ чи кӕны, уыцы адӕймӕгты. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 7 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 5 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 8 ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.